Aap, Nuummi arsaattarfissuarminngaanniit aallakaatitsinerput ingeqqipparput, uani unammisut tulliit piareerluinnalerput, tassa takusinnaavugut T-41 Qaqortunik kiatillit Aasianninngaanneersut aammalu B-67 Tungaartunik kiatillit Nuumminngaanneersut unammisussaapput uani pulje A-mi. Unamminerit ullumi ingerlanneqartussat marluusuni siulleq. Tassa pulje A-mi maannamut IT-79 Nuummeersut siuttuupput sisamanut pointeqaramik. Nummer to-ullutik pingasunik pointeqarlutik, taamatuttaaq K-1933 Qaqortuminngaanneersut nummer tre-upput aamma pingasunik pointeqarlutik, kiisalu T-41 maannakkut unamminersut maannamut nummer fire-upput ataatsimik pointeqarlutik. Taamaammat una unammineq pingaarutilerujussuuvoq semifinalimut aamma ingerlaqqinnissaanni aatsaannguaq soorlu unammisut aamma taamaattut. Tassa T-41-kkut unammisaqattaarnerit aallartimmata iligiittut aatsaat imminnut iligeerrannikuupput, arsartut ilaatigut illoqarfinni allaneersut arlaqaaluttut atorlugit arsartoqaramik imminnut paasiniarsaraqqaalaartussaanikuupput, taamaattumik pissanganassaaq uani qanoq arsariaaseqassanersoq. B-67-ikkut aalajangersimasumik arsariaaseqareerlutik unammersuarnermut isernikuupput, arsarnermik ingerlatserujussuartartuupput, arsarnerup 60-70 procentia unamminerit tamaasa arsamik ingerlatsiffigisarpaat. Taamaattumik aamma pissanganarpoq uani unammineq takussallugu qanoq aamma T-41 piareersarfittut atorsimassaneraa, imaassinnaavoq utaqqikannernerullutik taakku ullumikkut unammisussaasimassasut. Aappi. Tassa takusinnaavugut aallarteqqaartani ataasiakkaanik tassami naleqqiullugu B-67 allannguuteqarsimapput. Tassa Nicky Petersen isersimaqqaartanngikkaluarluni aamma maannakkut isersimaqqaarpoq, taavalu ippassaq Claus Lynge Jeremiassen aamma anisimaqqaarnikuusoq aamma maannakkut isersimaqqaartinneqarpoq. Aamma ippassaani arsaqataasoq Henning Vind. Siuani aamma isersimaqqaarpoq, taava assersuisuni ippassaq aamma anigami angutivik Gundel Collin soorlu peqataarpasinngitsoq. Aap, maannakkut nummer 5. Nummer 5 qeqqani Milu Jensen qaniisinneqarpoq. André Hermann. Frisparkiusinnaangunaraluarpoq. T-41-mi aallarteqqaartuupput Malik Brandt, Karl Brandt, Erik Brandt, Brandterpassuit. Marco Geisler, Aggu Jens Jeremiassen, Arissiaq Siemsen, Minik Lyberth, Nicky Petersen, Jan N. Nielsen, Max Filemonsen kiisalu Sofus Poulsen. Jan Kreutzmann siumut. Ala, iluatsingajappaa Henning Vindimut. Niussani. Ippassaq IT-79-ikkut B-67-illu unammineranni IT-79 B-67-imoornertik maisaassalerlugu iluatsinnikuuaat utaqqimaarlutik arsamik målerfigitinnaveersaarnertut atukannernerullugu unammineq. Imaassinnaavoq T-41 takusimallugu aamma taanna. Ja. Atorniarsaarisimasinnaagaat, uku iligiittut aatsaat imminnut aamma naapikkamik amerlasuut maani Nuummi aatsaat arsaqatigiipput, immaqa unammeqatigiilerami aatsaat paanimi. Joo. Imminnut qanoq arsaqatigiissinnaalerlutik nassaariniaqqaarnikuusimassapput. Qularnanngilaq. Tassa soorlu nalunngilarput aamma Marco Geisler maani Nuummi najugaqarpoq, taamaattumik aamma sungiusaqatiginikuusimassanngilai maanga tikitsinnagit. Kiisalu Max Filemonsenikkut Jan Jensenilu aamma Ilulissani najugaqarput taakku. Tassami naligiinnarnissaq T-41-mut semifinalimut angusinnaanissamut naammanngilaq, taamaattumik pointinik pingasunik pissarsiaqartariaqarput semifinalimut ingerlaqqinniassagunik. Ajugaaniarsariaqarpoq. Tassami uani T-41-kkut pointinik pingasunik pissarseriasaassappata B-67 semifinalimut angussinnaajunnaarikka, tassooq pissutigalugu IT-79-ikkut sisamanik pointeqareermata. Ja. Taamaattumik T-41 tupallatsissagunik immaqa taamatut oqarutta, B-67 pissartanngornissamut favoritsiusunut ilaasoq semifinalimi illuarterikatassinnaavaa. Qeqqatigut T-41 periarfissarsiorput. Simpson. Aqissiaq. Aamma målmandi isersimaqqaartartoq Kasper Kundel Kolding isersimaqqaanngilaq B-67-imi. Looqi Svane. Aamma taanna misilittagaqarluarpoq. Ilaana. Qassinimmi taanna kuultiuteqarpa aamma ila? Ilimanaq. Jackson. Ari Hermann. Anut. Carsten Møller Andersen, qanormita. Kisuata tungaanut, Miilu Jensen. Ari Hermann. Piatungaatigut saassusseqartarput. Minutsit kingulliit. Ilummut Søren Kreutzmann arsaanivoq. Målimiittoq T-41-mi 81-imik normoqarpoq. Kusimanngikkuma uani aamma 81-imi allaqqasoqannginnami. Ja. Holdkortimi. Miilu Jensen. Allanngorasaalaartaramik taakkua normut. Patrick Frederiksen. Qanut. Minutsit arfineq-marluk ingerlareersut suli isertitsisoqanngilaq, kisianni B-67 saassutarinninneruvoq minutsini taakkunani. Joo, ataasiaannarunarluni Looqi Svane B-67-imi målimiit arsaattarunarpaa. Siumungaatsiaq anooqanngivissuusappoq arsartuulluni iluarunartorujussuuvoq soorlu immikkut unammineq siulleq eqqarsaatigalugu. Sila kiappallaaranilu nillerpallaaranilu aneerfigiuminartorujuuvoq. Marco Geisler, som ingerlatsivoq. Kisianni Patrick. Ari Hermann. Eriksen arsiulluuffigalugu ingerlaannaq Ari Hermann. Tungaatigut. Offside. Offside. Sofus Poulsen. Sukkarpaseqaaq aamma taanna. Assut. Joo. 67-imi. Assersuisut eqqarsimaarfigisaqarpasippaat. T-41-mi aamma unamminerit siulliit marluk Nick Reimeri ilaagaluarami uani allaqqajunnaarsimavoq arsartut akornanni. B-67-imi ukiuni kingullerni aamma sunniuteqangaatsiarluni arsaqataasarnikuusoq. Piaat tungaatigut periarfissaagaluarput T-41. Illersuilluarput T-41-kkut massakkumut. Taama saassussaatikkaluarput. Isuatungaatigut, Hermann. Pilerput tungaani. Periarfissarsiorpoq Patrick Frederiksen. Carsten Møller Andersen. René Eriksen Petersen. Qissivillutik arsaq paani iluittoq atorlugu uteqattaarterusaarpaat Putup ammarnissaata tungaanut. Ammangajalluinnarpaammi aamma. Pulaatingajalluinnarpoq. Tusarnermisuari piumaasarluni aasiit arsaappoq. Ala. Saksesparkingajavippoq. Ja, Henning inniugunarpoq. Søren Kreutzmann. Unamminermi siullermut sanilliullugu dommeri immaqa suliassaqarnerulaalereeqqamut maanna. Ja. Malunnarpoq. Sukkanerujussuarmik uku arsartut nikeriataqattaaramik. Loke Svane. Tunuani. Suassaaleqititaarujoq. Ja. Milu Jensen, siumorialuarpaa iluatsinngilaq. T-41 sakkunngisinnaasai taanna. Sukkasuumik immaqa saassusseriasaarluni periarfissarsiorneq. Max Filemonsen. Minik Lyberth. Loke Svanemut. Milu Jensen. Suut inisseqqipalluttaqattaartarput T-41-kkut. Inissisimaffinnut aalajangersimakannersunut annerusumik arsartut tikippianngikkaluarlugit, liniami taasartagaat piareersimaffigilaannginnarlugu sukkut puttuteriarsinnaanerit, B-67 puttuteriarfigisinnaasai taakkua inuttalersorluarlugit. Ja. Matoorarlugit. Joo. Eriksen Petersen. Piffissami annikitsuaqqami tunioraatipallannermik taamaallaat putunut isersinnaanerit periarfissannguutsillugit. Nicky Petersen. Misiaq, misiligaluaqaaq. Målillu qulaallugit, målspark, T-41-mut. Minutsit 13 tungaanut ingerlareersut. Periarfissarujussuarmik suli takunngilagut. Aamma ilimagisatsitut unammineq ingerlavoq tassa B-67 arsaq. Siumminerussuugaat taavalu. Periarfissanik ujartuinerullutik. T-41 assersuinerupput. Utaqqimaarnerullutik. Aamma chancit. Missaanni. B-67, tamatumuuna saamiata tungaatigut periarfissarsiorput. Indkast. Piareersarput. Mika Davidsen. Carsten Møller Andersen. Milu Jensenimut. Patrick Frederiksen. T-41 klubbitut oqaluttuarisaaneq Puiunngisaannarsimassavaa klubbitut, Kalaallit Nunaanni isikkamik arsaattartut kattuffiat pilersinneqarnerat kingorna siullersaallutik Kalaallit Nunaanni nunatsinni pissartanngorsimapput T-41-miut. Taamanikkut finalemi GSS-imut 1-0-imik ajugaasimapput. T-41 oqaluttuarisaanerani ima puigorneqanngisaannartussaasimassaaq taanna. Qularnanngilaq. Aamma ukiut ingerlanerini ataasiaannaratik pissartanngorniuttarnerni pingasoriarlutik oqaluttuarisaaneq eqqarsaatigissagaanni, 1967-68-imilu aamma 1970-imi Kalaallit Nunaanni T-41 pissartaanikuusimapput, taamaattumik aamma nuannerpoq takusaleqqillugit T-41-kkut. Aamma soorunalimi futsali eqqarsaatigalugu aamma ilaallattaartaleqqinnikuummata Aasiammiut. Taamaappoq. Minutsit 15-it ingerlareerput, suli isertitsisoqanngilaq. T-41 imaluunniit B-67. Søren Kreutzmann. Illuartorujussuugaluarpaa. Ja, illuatungaaninngaanniit. Ungasianut. Aamma tupinnassanngilaq, unamminerni siullerni arsarluaqattaartut immikkut arlaatigut sillimaffigineqassappata Søren Kreutzmann taakkununnga ilaavoq. Taakanngaanniit saamiata tungaaniit periarfissarsioqattaarujussuartarnikuuvoq unamminerit siulliit marluk eqqarsaatigalugit. Nicky Petersen. Iluatsinnagu. Max Finemansen. Janimut. Janip. Anisittorpaa. Minutsit 17-issaanut suli isertitsisoqanngilaq. Qasujaassuseq uani apeqqutaaqataalissappat paasinarsiumaarpoq. Saassussaatinnermi aamma nukippariup atornartaramik sukkasuumik illuanut saariaqattaartarput, saassussaattut, arsartut, saassussisut tungaanut inissisimaqqaartarput. Taavalu arpatassiisoqarpat imaluunniit arlaatigut allamut tunniussisoqarpat aamma illuanut saariarsinnaaneq. Ja. Nukippariunni aamma taanna atuuffiusarpoq assersuinnaraluarluniluunniit. Ilumoorputit. Qanorulerput B-67. Ine Eriksen Petersen, kisianni T-41-miut Petersen. Inne ajulerpoq arsaq. Ja. Oli arlaanni. Nivorli maannakkut taamaalillutik B-67 kastertussanngorput. Kassissarfimmi kaluppiata tungaani. Saamiata tungaanut aana nuunneqarpoq. Mika Davidsen. Carsten Møller Andersenimut uterteqqillugu. Miki Petersen talerpiata tungaanut. Patrick Frederiksenimut, Ari Hermannimut. Ornittumulli qanuga ajornartorsiutaanngilaq. Sukkasuumik qutsiakkut taanna ima eqqartorsimavaat periarfissat taamaattut atorniarsarissallugit sukkasuumik saassussillutik isertitseriarnissaq. T-41-p isertitsinissamut periarfissatut siunniussimarpasippaat. Tassa midtbanit marlungajattut inissisimapput soorlu midtbanep qeqqaniipput B-67-imi Nicky Petersenilu Claus Jeremiassenilu aajuku. Taava Søren Kreutzmann arsap sumiiffia peqqutaalluni Patrickilu taakku isorliunerukannerput Patricki. Immaqa assersuisoq saassussinermut ilaasartoq talerpiatunga. Orikkunneraniipput taava illuatungaani aamma B-67-imi saamerleq aamma taamatukanneq. Saassusseqataasinnaasutut inissisimapput. Frederiksen Petersen, naqqatiminut, qanormita. Uterteqqillugu ala. Ala, assersuisut piareersimalluarput. T-41 assersuisui. Tassa kingullermik T-41 semifinalimut angunnikuuvoq 2011-imi. Sisimiuni nunatsinni pissartanngorniunneq ingerlanneqarnerini. Periarfissaqarpoq suli ullumikkut semifinalimut anguteriarsinnaanermut B-67-ikkut. Ukiut kingulliit qassit pinerput semifinali angujuaannarnikuuaat ukiorpassuanngorput. Taakkua sungiusimalluarpaat ukiuni kingullerni qaffasissumik inissittarneq. Taakkuuppullu aamma nunatsinni pissartanngorniuttarnerni amerlanerpaariarlutik pissartaasarsimasut tassa 15-eriarlutik T-41-kkut. Pisortatigoortumik pissartanngorniunnerni pissartaanikuusimapput. Taamaattumillu pissartanngortussatut ilimagineqartunut akujuaannarnikuupput ukiuni kingullerni qulini sinneqartuni. Aappi. Uani Patrick Frederiksen isertitseriaraluarpoq kisianni T-41-miunit attorneqarsimammat maannakkut B-67-ip saassussisarfiani saamiata tungaaninngaanniit qeqqanoorujussuanngorput, takanna Søren Kreutzmann. Sunama iluatsinnerusarnikuuaa taliani illuttuut. Qaninneq. Qaninneq soorlu. Ila. Ja. Takusarput. Angutivik illuttut krydserlugit. Krydserlugit. Ja. Eqqaamasassaarpassuaq suanissimeqmasippoq Søren Kreutzmann. Aamma qeqqanut. Angutivimmut. Ila. Tunniulluavikkaluarpaa. Angutivilliaasiit Miilu Jenseniuna. Ja. Angeqqatigiusakkamiuk. Ja. Isersimaqqaartarnikooriarmallu. Taannaatileqaluarpara. Uanga aamma aallartimmat normuatigut aatsaat malugivara. Nujaqariaasiit aamma assigiusakkami. Ja. Ilaqutaralugu immaqa ilisarnartorujuusimassaaq. Ja. Aamma qeqqanoorigaluarpoq kisianni arsaq anigami. Tassa immikkoortup siulliup qiterpaarnerani T-41 illersuilluartorujussuuvoq maannamut. Annerusumik periarfissamik pissarsinikuunngillat T-41-kkut, B-67-ip periarfissarsiorneq ingerlattorujussuuaa immikkoortumi siullermi. Immaqa 85 procentia imaluunniit sinnerlugu arsamik tigummipput maannamut. Miilu Jensen. René Eriksen Petersen. Imut. Claus Jeremiassen. Aamma. Qanut. Imut. Ari Hermann. Ja. Isertitsingajalluinnarpoq. Ja, målimiittumut taornartorsiutaanngilaq. Rikke Petersen tunumut. Claus Møller. Aamma. Kukkuvarila. Carsten Møller Andersen. Carsten Møller Andersen. Aamma. Isertitsivorlu. Arsaq una animisoorigaluarinnga maanngaanniit. Ersippiannginnami kisianni skærmikkut ersarissorujussuuvoq. René Eriksen Petersen torrallaavillugu teqeqquatigut. Nunaqqatini Aasiammiut. Ja. Isertitsivigai. Tassa aamma aana arriillisinnaat takusinnaavarput. Ajunngivissumik illoqattaarluni. Isertitsivoq aamma unamminerup ingerlanerata tassa, utaqqisaannginnassusaa immaqa taanna. Ja, taamaakkami ila. Aqaguani isertinniaraa taanna. Tassani kallalaarnikuugatta. Ja. Tassanngaannaq taava T-41 qanoq massakkut sassartinnerulaalersinnaassanersoq. Ja, utaqqimaaginnarsinnaajunnaarput. Tassami maannamut ataasiinnarmik pointeqarput. Max Filemonsen talerpiatigut. Max aamma uteriittorujussuusartuuvoq. Minik Lyberth. Lars Jeremiassen, saamiata tungaatigut Søren Kreutzmann. Titseriaraluarpoq. Uani tassa ukualuarput T-41 ukua sinaaniittut sukkasoorujussuupput. Ataasiakkaat tassa taakku atorluarniartariaqassavaat arlaatigut chancinik angisuunik pissarsiniarsariniarunik. Tassami suli periarfissaqarput ajugaaniarsinnaanissamut, måli ataasiinnaavoq maannamut minutsini 25-ngulersuni ingerlareersuni. Kisianni aamma illuatungaani pilliuteqartariaqassapput assersuinerminni. Taamatut sassarternerulertariaqaramik. Qasujaassuseq taanna eqqarsaatigalugu piffissap takutikkumaarpaa naajartulernermi aasiit sunniuteqassanersoq aamma taanna. Søren Kreutzmann. Tintoq. Nick Lyberth. Siumut. Kisianni Miilu Jensen annertusiutinagu. Qissiaq Siemsen. Pissarternerulaalerput. Ja. T-41. Malunnartorujussuuvoq. Carsten Møller Andersen. Qissivillutik. Presserinngillat aamma maannakkut T-41-kkut. Ari Hermann. Nicky Petersen. Michael Davidsenimut, Søren Kreutzmann. Ari Hermannimut. Sakkortunaataqqalaaramiuk. Målmandip kisianni tiguaa. Malik Frantzi una målmandittoq ila. Normua takugatsigu taamaarataannaavoq. Søren Kreutzmann. Søren Kreutzmann isertitsingaarpoq. Malik Frantzi ajornartorsiutiginngisaanik. Annerpasikpoq. T-41 siukkaa immaqa Carstenilu apulaarsimarpasikkamik. Ja, apulaarunartunut ukua arsaq pilerngornerani. Aana arriillisinnerani. Niaquanut aporpasilaarami. Ja, ja. Suut. Jaaqapallassasoq. Aamma. Dommeri. Ussersorpoq isertoqartariaqanngitsoq qujanartumik. Annertunerusumik aqusersimanngimmat aamma ajunnginikueqqaarpoq. Dommerkast. Dommerip. Wilhelm Lysgaardip. Eriksen Petersen, Ari Hermann. N-41 periarfissarsiorput, Marco Geisler. Allaqqittorujussuuvoq. Arsaq uumanaatitaqattaarpaat. Timimut aamma nukittorujussuugami. Angillunilu. Oqalaraluarpunga Nukannguaq Geisleri arsaqataasoq asu. Immaqa Sofus Poulsen. Immaqa Marco aamma pattattarpoq. Nueriva. Qissiaq Siemsenip. Marco Geisler. Siumut. Kisiutersermiut siulliuffigineqarpoq. Lukas Svane. Carsten Møller Andersenimut siumut. Claus Jeremiassen. Sinaanut Søren Kreutzmann. Tunineqarpoq aamma. Søren Kreutzmann. Ala. Målip nappasivaa. Ja. Brian Eriksen Petersen. Søren Kreutzmann, Ari Hermannimut. Miki Petersen, aalami arsaq ingerlattarpaat nuannersumik. B-67-ip. T-41-miut. Aamma tamanna malinnaavissangaanni qasunartorujuussagami soorlu isumatusaalaarput T-41-kkut. Inissisimaffimmi aliorsimakannersumi inissisimaalaaginnarlutik. Utaqqimaarlutik. Utaqqimaalaaginnarlutik. Ai, attoqaa. Piareerinngikkaangata taamatut attuinerit siggasutaassaarnikuupput, inatsisitigut, dommerit taama allagartaqarama taanna nalunngilara. Piareerinani tassami attuisoornerit siggasutaassaarnikuupput. Dommerit takusinnaappagut piareerinngitsoq. Ja. Aamma taamaattumik T-41-miut, B-67-ermiut aamma ittaalliorujussuanngillat. Søren Kreutzmann. Aamma. Suli. Taamaalluni isertissiuinnarsivaa. Ja. Periarfissarsiqattaalerpoq. Piffissami minutsini tallimat kingulliit iluanni. Aamma pingasoriaq periarfissarsiusappoq. Rilsinnerina. Naa, unaana alla. Qanormita qutsiakkut siumuissanerpaat. Sukkasuumillu saassussinikkut periarfissarsissanerpat T-41-kkut. Aana Søren Kreutzmannip aatsaannguaq periarfissaq pissarsiarisaa. Målimiit kisianni maannamut aamma arsarluartorujussuuvoq. Ilaana. Malik Brandt. Malik Brandt. Soo. B-67 periarfissarsioqqipput. Isertitsisoq Eriksen Petersen periarfissarsioqqipput. Umikkut assut takussaavoq. Ilaa. Paaritilluartorujussuugami takussaarpiannginnami. Qeqqanut. Animut. Ai, Hermann, René. Ai, ala. Ilikkarluarnikuugami taakkua. Nicky Petersen. Arsarneq isiginnaarlugu nuannerpoq. Aamma kusanartumik arsarput B-67-ikkut. Tunioraannerit ingerlatipalluttaqattaarnerit soorlu nunani allani arsaattut isiginnaaraangatsigit. Ja. Feltip iluani unammisat utaqqinerini arsap illuanut ingerlaterusaartarnera aamma kusanartumik ingerlappaat. Aamma imminnut ukiorpaaluit arsaqatigiinnikuugamik, tunioratillaqqikkamik. Ilaana. Imminnullu nassaarillaqqillutik. Taannartaa malunnartorujussuuvoq. Tassa apeqqutaalaannginneqaqqilerunarpoq qaqugu målip tulliuttup, ja, isertinneqarnissaa. Illuatungaani sukkasuumik saassusserisaartoqanngippat B-67-ip arsaq sanallugu taamatut oqartarneratut sanaqqaarlugu sukkasuumik saassussinissamut periarfissaqarpallaannginnamik T-41-kkut tuniorarsimangaatsiarlutik. Assersuinermut arsarnerugami René Eriksen Petersen. Patrick Frederiksen. T-41-miunit arsarluffiinerpoq. Arsarlunilu. Aamma ala. Siumorniittup asserpippajaasiit. Carsten Møller Andersen. Patrick Frederiksen. Ari Hermann. Nicky Petersen. Søren Kreutzmann. Mika Davidsen. Qanormita qeqqanooriassanerpaat. Mika Davidsen. Ajunngivissumik qaangereerpoq. Kisianni T-41-miunit taama siulliuffigineqarpoq. Atorlugulu kisianni Miilu Jensenip ingerlaannaq Carsten Møller Andersenimut. Søren Kreutzmann. Pisorusaaraluarlutik qaangeruminaattorujuupput. Ja. Hormi. Assut. Tassa taakkua inissisimaffiit. Putunut ammaaffigineqartartut immaqa eqqartorlualaarsimavaat sukkut. Ja. Utoqqutsissanngilagut. Taakkua inissisimaffigilluartorujussuuaat assersuinermi. Makku oqartariaqarpugut. Ukua B-67-ip kinguarsimasui tikinneqarneq ajorput. Taamaattumik B-67 tunioraannerani midtbanemiittut siukkallu ingerlariarfissaat taakku inissisimaffigikannernerullugit assersuipput maannakkut T-41-kkut. Soorlu uani marluutipallullugu. Aamma, René Eriksen Petersen. Aammalu, ala. Assaani isertitsigaappoq. Aksiaq Simonsen. Ivik imaluunniit qeqqanut. Ai, tunuani ajakkami so. Sofus Poulsen ajatsikkami. Inimita sakkortuumik ungasiakkaama uleriarsinnaavaa. Ja. Arsaq utersaarsinnaasarami aamma taamatut sakkortuumik. Taamaappoq. Isertitseriartoqarnerasi kingorna. Inuppaaluit. Lyberth imaluunniit. Assersuisut arlaata. Aggu Jens Jeremiassen. Qanooriataarsinnaavaa. Ja, inuppaaluit siumukartippaat. Sakkortunaalaarlugu. Ja. Minutsit 36 sukkasoorujussuarmik ingerlapput. B-67 arsaq paarivaa taamatut oqarluta immaqa 90 procentia paarivaa uani immikkoortumi siullermi. Minnerpaamik 90 procent. Taanna siumut. Aamma. Ja, ajunngivissumik. Aammalu. Araluarpaa taamaattut. Aap. Aammalu uani. Seraluara Malik Brandtip. Henning Vind isertitsi. Ja. Aamma. Tassa oqarnittut arsarneq. Tamangajaat tigummigamikku. Piffissaq apeqqutaalaaginnartarpoq taamatut chancit annertuut qaqugu takkunnissaat. 2-0. 2-0, minut 37. Taamaalillutik aamma. Semifinali. Ja. Tipisivaat. Ja, taamatut oqartariaqarpugut. T-41-kkut semifinalerniassagunik nukipparujorujorujunnik atuisariaqartussaassagamik. B-67-imut taama piareersarluarsimarpasitsigisumut. Qasujaassutsik aamma taanna eqqarsaatigalugu. Patrick Frederiksen. René Eriksen Petersen. Patrick. Talerpiata tungaani pallarneruna ajoraluartoq aamma ila Patrick. Ja. Qeqqatut tungikanneraniinnerusaraluarpoq. Ullumikkut tassani atorpaat B-67-ip. Kusanarluinnartumik qeqqanoorneqaraluarpoq. Hjørne. B-67-imut. Miilu Jensenikkut, Carsten Møller Andersenikkut, siuaqataaqqippoq maannakkut hjørnertoqarnerani. René Eriksen Petersen qeqqanoorivoq. Max Villeumsenip siulliuffigereeraa. Indkast, Søren Kreutzmann. Dommeri immaqa ilassuteqarpallaarsimassanngilaq maannamut. Iserneqaraluarpoq B-67-imiit kisiannili målmand Malik Brandtip assigiilluni tiguaa siumorluulu. Milu Jensen. Petersen. Patrick Frederiksen, talerpiata tungaatigut, Ari Hermanimut. Qissiaq angersartitsilaavissorpoq aamma tassani qaangeruminaappasippoq. Oj! Marco Geisler, qallaavillu. Ronaldinho-oraali aasiit. Taamatut taaneqartarpoq kunnisaarisut. Ja. Qanoq, qanoq periarfissaqarpoq. B-67 siumut. Siumut saassussinnaapput. Ja, Søren Kreutzmann. Aamma Masiaq. Ala, uniulaannguarpai målit. Målmandi nikinngitsoortikkaluarpaa. Suulu sukkasoorujussuugami. Natsikkuminaattarami. Tassa inuppassuaqanngilaq arsaattarfiup sinaa aamma isiginnaartarfiit. Taama amerlatiginngillat naak B-67-ikkut maani angerlarsimaffeqarlutik unammigaluartut. Soraarfunnguliipparma aamma tallimannguliippat. Ja. Inuit ilaat sisamanut soraarpasittarput. Tassa unamminissaq tulliuttut arfinernullu arfineq-pingasunullu unammisussat aamma aalajangiiffiusooqataasussaapput semifinalimi kikkut unammiumaarnissaannut. T-41 talerpiata tungaatigut. Kisianni Carsten Møller Andersen arsaq siulliuffigivaa. Lars Jeremiassen. Qissiivilluni René Eriksen Petersen talerpiata tungaanut Arimut. Ari Hermann, Masiaq måleriarsinnaasartuugaluarpoq. Anip. Saameqamminut. Milu Jensen. Søren Kreutzmann, qanormita. Mika Davidsenimut uterteqqillugu. Suulertannguat. T-41-miit arsaq anisinneqarmat indkasteqqittussanngorput. Unamminissamut minutsit marluinnaanngajalerput. Målit nikingassutaasut marluupput. Taakkualu B-67-iminngaanniit isertinneqarsimapput. Isertitsivillutik René Eriksen Petersen kiisalu Henning Wind. Iluatseqqissinnaasanerpaat muminnginnermi B-67-ermiut. Carsten Møller Andersen siumut. Taakkua puttuffigisinnaasaat T-41 inissisimaffigisaqattaaramigit tassa. Ja. Ala. Ei, ala. Målimiittoq aamma inissisimalluartarami. Målip aappaa sukkasumik saassussinikkut pinngortinneqarpoq B-67-iminngaanniit. Søren Kreutzmann. Aamma tajaornissuat tamatumuuna illuinnaani talinneq qullarpaa. Qaninneq. Qaninnermi immaqaat. Ja, taamaappasippoq. Stolpe qaninneq. Taamaammat aamma tassunga inisseqqassimasut takusinnaavoq. Ungasinnemmoortoorpaali. Ja. Ilini. Ungattuulaarlugit. Tamatumuunakkut Ari Hermann qeqqanoorussanngorpasippoq. René qeqqanoorusartuugaluarami tassanngaanniit René utersimaartuuvoq maannakkut B-67-imi. T-41 siukkaat marlunnik paarsiseqarpoq massakkut. Aqissiaq Simonsen pisassaanngilaq. Ja. Kast B-67-imut. Qeqqanut illuatungaanut nuuppaat Søren Kreutzmannimut. Aamma aappakallualaappoq kisianni B-41-miit arsaq siulliuffigineqarpoq. Tunniussaq kingulleq qiluutsinngitsuulaaramiuk. René Eriksen Petersen dommeri sikkaliivinniarsimassooq, unittaqattaarujussuarnikuunngilaq arsarneq. Aamma anisaqattaartorujussuunikuunngilaq hjørnit eqqaassanngikkaanni annerusumik. Offside, B-67-imut. Frispark. T-41. Tassa minutsit 45 ingerlareerput. Aamma taamaattumik taasinnaavarput dommeri siggarpoq Vilhelm Lysgaard. B-67 marloriaqqalluni siuaqqavoq muminnermi. T-41 suli isertitaqanngitsoq. Immikkoortup aappaa aallartileraappat maani malinnaanerput nangeqqissavarput.